Noorderbreedte is in ynstelling foar foar âldere minsken dus. En ja, in stik as 15 lokaasjes hawwe. Ik kom uit Buren. Ha 89 jier wenne op itselde plak, geboren en getogen en noait wer wei west. Wy ha minsken dy't dus in yndikaasje ha dat se gewoan net mear selsstannich thús wenje kinne. Dy krije in yndikaasje en dan kinne se hjir komme. En wy ha ek dagcentrum, dagopfang. Wie samar ik stap fan bêd ôf, hersenbloeding, Groningen. Negen dagen later zaten we hier. Toch hjir wol in protte wurdt hjir noch Frysk praat. En as minsken Frysk prate, dan is it ek hjir wol in protte personeel wat ek Frysk praat. Dus. Ja hear, seker is dat mooglik. Jo wolle graach even wat mear fan Meckema State witte. Wat my wol opfalt is dat minsken faak binnenkomme en as se dan direkt freegje fan, oh kin ik hjir ek Frysk prate? Dat fine se dan wol wer hiel fijn. Dat jout, ik tink dat dat wol wer in fertroud gefoel jout. Ja. No, ik bin Fries wend, dus dan Fries. No, wy, wy sieten op de grins, hè, fan Grinslân en Fryslân. Sjoch, hjir staat wol in protte. Dus hiel gebakken praten. Ik wit it wol fan sommige, as je fragen stelle yn it Nederlânsk, dan ha se soms toch, ja, wat seist no, wat bedoelst no? En ast yn it Frysk seist, we ha gewoan moaie útdrukkingen, dan komt it tichterby. As der no ien fan de soarch by jo komt, wat foar taal prate jo dan it leafst? Oh, makket my niks út. Dêr prakkesearje ik net oer. Want de iene praat Hollânsk en de oare. En as ik it net ferstân, dan sis ik it. Se binne hiel protte bezich. Hjir ek al yn Noorderbreedte binne se ek al dwaande west mei ynnovaasje natuerlik, robots. Ja, as it gebeurt, dan soe it hiel moai wêze dat dy robot ek yn eigen taal de minsken tasprekt. Wy ha hjir ek in hûn en in kat bijvoorbeeld, dat binne mear foar snoezel. Dat se, dat se, as se in beweging meitsje of in gelûd, dat it hûntsje of de kat in, ek in beweging jout en dat se dêrop reagearje. Mar as je hiel, hiel vrolijk binne? Ja, dan sjongt altyd in stikje. Ja, leit tegearre. En fan myn hert. En ik hoop har ris wer te sjen. Sjonge jim dat wol, it Frysk folksliet? Of? Fries bloed op. Ja? Ik moat sa noadich pisje. It wetter stiet my oan de knibbels ta. It moat derút of moat myn daalder kostje. Dy hege wetterstân kin ik net ha.